Чаа, ам база харын төндүрерде ана кысказы-биле база бо программаны көрүп келиңер че. Бо болза каш, ийи-үш соңга кылып аар болган ийик бе. Көрүңер даан. Бирээ маңаа дээр болза, харын бир сагиттальный болзун че. Оон соонда маңаа болза бир аксиальный болзун че. Адырам бо. Ол кижиниң ат-сывын чажырарда, скрыть данные пациента деп тур. Колдуу харын бо анаа ажыглаар черлерни харын көрүп келиңер че, чогум шуптузун база чогум билбес мен. Ол болуп турар, бо дээрге харын настройка окна просмотра, база бо яркость чүге деп турар чүве бо, ортаакы кнопказын базааш, өрү-куду төлээрге яркость деп чүве өскерлип турар орун. Катап эгидерде анаа тикче базыптар. Бо дээрге анаа чылдырары, перемещение. Ынчалдыр өрү-ары ынчап чылдырап болур. Ам бо бижик шаптыктаар чүве болза, бээр ынчалдыр өрү көдүрүп аар. Ол масштабирование дээрге-ле харын чоогадып ырадыр ийин-ле. Оң талакы кнопканы базааштың, өрү-куду көдүрерге чоогадып ырадып турар боор. Бо дээрге ам хемчээр, хамчаар, бир-ле ийи, бир-ле ийиниң хемчээлин көөрде чүвелери, мону көрүңер, мону алгаштың, мынчалдыр базып турарывыска, 4 миллиметр дээштиң ынчалдыр көргүзүп бээр болуп турар. Ол ындыг болуп турар. Мону анаа делет дээш баладып кааптар бис ооң соонда. Эллипс дээрге бир-ле ийиниң шөлүн, площадь деп чүвезин көөрде. Мынча ынчалдыр чедире көрүңер даан. Ынчап турарывыска площадь 18,5 сантиметр квадрат дээш база көргүзүп бээр болуп турар. Ол чам колдуунда шыңганнарның шөлүн көөрде херек апаар эвес-тир бе. Ам многоугольник база угол дээштиң ынчалдыр угол көөрде. Ынчалдыр базар боор болуп турар бис. Кайда көрдү? Аха. Оон дыка солун, дыка ажыктыг чүвелер болуп турар, 3D курсор деп чүве. Ону база алгаштың көрүңер даан. Бир-ле кайда бир-ле черни ынчалдыр базып турарывыска, арткан өске ол плоскостьтарда кезиндирерге база көргүзүп бээр болуп турар. Көрүңер даан. Ону ынчалдыр базып аарывыска, мында болза бо болуп турар. Солагай талакы. Ол мында чоруп турар кезек. Мында көрүңер даан. Ам бо дептер болза бээр мында болуп турар бис. Мында болза бо кезекте чоруп турар, көрүңер даан. О, мынчалдыр базаарывыска шуптузун көргүзүп бээр болуп турар. Ам чаңгыс бо чам чаңгыс ортаакы чаңгыс плоскость болган төлейде ийи кыдыында плоскостьтардан сагиттальный чок бо, аксиальный биле коронарныйда база чаңгыс сагиттальный шөлде дорт шыйыгда чоруп турар эвес бе, көрүңер даан. Ам бээр ынчап чоруур болзувусса база чаңгыс черде чоруп турар боор сен. Ол ындыг эки чүвези ол, кайда чүү чыдарын ынчалдыр көрүп аар бис ам. Чүү чүвел дээштиң. Билдинмейн баар болза чүвелерге, бо көрүңер даан, бо мында болза, бо мында болза ол чүү чүвел дээштиң. Бо кайы чер дээштиң. Бо фораминальное отверстие болуп турар ол. Ол болуп турар колдуу-ла харын ажыглаар черлеривис. Оон соонда харын ам катап база бир-ле сагындырып каар чүве дээрге-ле, бо мен колдуунда мону массажисттерге болгаштың өске мергежилдиг анаа оорга-моюн аарыын сонуургап турар, МРТ-зин көрүп, өрүн алыксап турар улустарга деп бодаан мен. Ам ынчалза-даа база харын дөмей-ле анаа-даа эмнедикчи-даа улус база харын көрүп каар эгелээр боор ийин. Чүге дизе чамдык таварылгаларда ындыг боор чек, эмнедикчи кижи бодунуң аарыын эмчиден артык билир таварылгалар тургустунуп кээр аан. Чүге дизе эмнедикчи кижиниң бодунуң човулаңы болган делейде, ол кижи шуут ону шинчилеп, өөренип көөр, өөренип эгелээр аан. Ынчангаш харын мындыг улустар-даа азы чогум көрүп болур-ла силер. Ынчалза-даа бо дээрге-ле бистиң бо шуут анаа эң-не эки чада болуп турар ийин-ле. Эң-не бөдүүн деңнелде анаа көрүп өөренип ап турарывыс болуп турар аан. Шуут ындыг улуг коргунчуг мергежилдиг ындыг көөр эмчилер эвес бис аан. Ынчангаштың ам дөмей-ле канчаарга-даа радиолог эмчилер мону шуут хүннүң-не ажылы-ла ол болгаштың, көөр болгаштың, оон эки көөр боор. Ам бо мындыгже өөренип алгаштың, харын радиолог-даа, өске-даа эмчилерже, харын массажистер эмчилерже-даа болза, анаа өске эмчилер радиологтарже-даа болза, олар-биле анаа маргыжып-мургужар, харын оларны куду көөр азы харын оларның частырыгларын дилээр, чушкуур коптарар дээш, ындыг эвес, анаа боттарывыска өөренир дээштиң, ынчалдыр ажыглаар болзувусса эки эвес-тир бе? Чүге дизе радиолог эмчилер дөмей-ле эки көөр бистен. Ынчалза-даа бир таладан база чамдыкта мындыг таварылгалар база турар боор. Радиолог эмчилер база харын анаа шаблон аайы үндүрүпкеш чоруптар боор. Мен бодум ынчалдыр көрүп оргаштың, ол заключениеде биживээн чүвелерни база чогум көрүп каар-ла чордум. Көстүп кээр боор чорду, ынчангаштың Черле ийи талалыг аан ол чоп. Ынчангаштың ана кым чүү-даа ындыг билишпестер долдурар-биле эвес, анаа ындыг ажыктыг болзун дээштиң, бо ынчалдыр ажыглаар болза эки чүве-ле чорду. Ол болуп турар, чугаалаксаан дем. Чүге дизе, көрүңер даан, шынап, мен канчалдыр-даа оданнарымга УЗИ-ни-даа, травматолог-ортопед-даа болза, УЗИ-ни-даа болза, МРТ-ни-даа, рентгенни-даа кижи боду көөр херек аан. Ам УЗИ биле МРТ-ни харын өске эмчилер көөр, рентгенни харын анаа ынчалдыр боттарывыс, чогум травматолог-ортопедтер көөр-ле-дир. Ынчалза-даа ындыг ынчалдыр боданыр болза, рентгенни база чогум чүге көрүп турар эвес болза, көрбээлиңер, ам рентгенолог эмчилерниң бижип каан чүвезинге даяныңар дээш база ындыг айтырыг тургустунуп кээр. Ынчангаштың бодаарымга ындыг-даа ындыг коргунчуг чүве чок, хора чок болуп турар, боттарывыс мынчалдыр көрүп өөренип аар болзувусса, ынча деп бодаар-ла ийик-тир мен. Ол ынчангаштың бо ана эң-не эки деңнелде өөренип алган болган төлээде мергежиривис бистиң кайы хире көөрүвүстен хамааржыр ийин че. Хөй көөр болзувусса-ла, мергежиливис улгадып орар боор аан. Ам ынчангаштың дыка эки ындыг сайттар бар болуп турар ийин. Ында шупту дег хөй бүдүн делегейниң эмчилери МРТ-лерни тырттыргаштың солун таварылгаларны база үндүрүп каан боор. Ону хөй көөр болзувусса-ла, харын мергежиливис улгадып турар боор. Ам кандыг сайттарыл, көрээлиңер че. Бир дугаарында харын радиография-дыр че, ийе. Радиография. Бо радиография инфо, оон соонда радиопедия. Радиопедия дээрге англи дылдыг сайт болуп турар. Ам мээң мында чогум дораан-даа очулдуруптайн дээш айтыра бээрге, мен кезээде харын ийе очулдурар сен дээш чугаалап каан болуп турар. Оон ол сайтты очулдуруптар болуп турар, бо көрүңер даан, баглыг. Харын багайтыр ынчалдыр очулдуруп каан боор чүве ийин чогум, ам ана кол утказы билдинип турар боор чогум. Ол ооң соонда случай дээш, харын поиск дээш бээр база киир бижип болур бис. Чогум бо случай дээштиң киргештиң, фильтр деп чүве бар бо. Система деп кээштиң, ам очулдуруптар база. Ам көөр бис че. Чаа, очулдурувут. Чок, очулдурбайн тур. А, ол-дур. Позвоночник деп каан-дыр бис. Ооң соонда харын метод исследования MRI, МРТ болуп турар. По диагностически достоверные случаи, вероятно. О, мону база харын чугаалап болур бис. Мында харын аңгы-аңгы сортировкалар бар болуп турар. Ам ынчангаш ол ам чүвелерге көрээлиңер че. Чүвелер-даа бар бо мында, көрүңер даан. Ол чүү-даа бар. Острый миелит, острый. Остеопоротический компрессионный перелом дээн-дир че. Айдыпкан бис. Айдыптарывыска, ол шупту режимнерин база көрүңер даан, Т1, Т2, Т1, Т1 жироподавление дээштиң база чүвелеп каан, бижип каан боор. Маа мынчаар базааштың мышканы долгаарывыска база ол шупту срезтерни көргүзүп турар боор, көрүңер даан. Ам шынап-ла хендирбелер анаа мыйжып кирерин көрүңер даан бо шуптузунда. Ол болуп турар. Оон-даа адаанда бижип каан. Ол бо шуптузун бижип каан. Обсуждение дээш база харын шуптузунда дег таптыг, дег ажыктыг сайт болуп турар ийин але. Острая хроническая боль в спине деп каан. Возраст 90, пол женский дээн-дир. Ол болуп турар. Аха, ол радиопедия, радиография дээрге-ле харын база орус дыл кырында шак ындыг чүве, чүгле анаа орус сайт болуп турар. Наблюдение дээштиң база базыптар бис. Ооң соонда система органов, спинной мозг. Анда позвоночник чүве чок болду. Спинной мозг. База ынчалдыр айдып аар бис. Справочник наблюдений. База харын бо сайтты ынчалдыр көрүп, шинчилеп өөренип көөр болзуңарза, ажыктыг-ла боор. База-ла ол, көрүңер даан, шуптузун ынчалдыр. Ол шуптузун-даа тайылбырлап каан, көрүңер даан. Ол шуптузун бижип каан. Ол болуп турар. Ооң соонда Ютубта ажыктыг сайттар, мээң бодум көрүп турар каналдарым бар черлерге. Доктор Алекс. Бо сайтта азы дыка эки чүвелер бар. Шуут эңдере мындыг радиологтар үндүрүп каар чүве бо лекцияларын. Шуут чүү-даа бар мында ынчангаштың. Ону каскаштың тып ап болур силер. Ооң соонда Радиология Москвы. База. Ооң соонда рентген-лаборанты. База ындыг черлер турар чорду, ажыктыг черлер. Турган. Радиология Москвы дээш, ол бо көрүңер даан база. УЗИ, АЗИ дээш шуптузун-даа бижип каан боор, тайылбырлап каан лекциялар бар чорду. Ол болуп турар. Ооң соонда бир дег эки чүве дээрге, ындыг аан, англи дыл кырында даштыкы эмчилерниң база каналдары бар-ла болгай. Чүгле олар ханам англи дыл кырындан. Ам бижиптээлиңерже, көрүңер даан. MRI spine депкен-дир бис. Ол көрүңер, черлер бо, Дуглас Гиллиард. Ол Дональд Корман дээштиң. How to read MRI of a lumbar herniated disc. Как читать МРТ грыжи поясничного отдела позвоночника деп турган. Lower back pain. Оорганың артында аарышкы деп турган. Colorado spine surgeon дээш база шуптузун бижип турар. Ол-дур бе, көрүңер даан. Оон кандыг-даа даштыкы сайтты ынчал, YouTube-та роликтерни ынчалдыр көрүп болур чорду ийин. Бо чоокта чаа билип каан мен, студентилеп турар чоп билбээн кижи бар мен. Анаа бодум ынчап оргаштың көрүп каан-дыр мен. Көрүңер даан. Айтыпкан-дыр бис бе? Ам бо болза сайтты ийе көрүп алыңар харын. Ол Дональд Корман база харын. База. Personally. Ындыг чорду. Ам англилеп турар чей, канчап билип аар дээрге, субтитрлер базыптар. Субтитрлер базыптарга, бо англи дылга бижип кээр болуп турар. Get that out of the way. Ооң соонда настройка деп черге киргеш, субтитрни баскаш, оожумче. Субтитрни баскаш, перевести деп-тир бис. Перевести дээш русский, орус дылче. А моолдап билир бис база чоп. Моолдап болурунда моол-даа дыл бар, чүү-даа бар чордун шут. Кыргыс безин дыл бар чорду. Уйгур, түркмен, түрк дээш, көрүңер даан. Ам орус деп-тир биске. Бо субтитрлерни орустап эгелээр болуп турар ийин. Ол. Оон бо кижиниң чугаазын көрүңер даан, орус дылче хам бак айтыр-даа алза очулдуруп турар. Ынчалза-даа ам университет дооскан ындыг эмчилер дөмей-ле билип каар ийин бис ам. Латин дыл, латин терминология колдуу дөмей болгаштың, утказы билдинип турар болур чорду. Ынчап кээрге, көрүңер даан. Магалыг, көрүңер даан. Ынчалдыр өөренип тургаштың, англилеп-даа өөренип ап болур бис, кулаавыс-биле бодунуң чугаазын дыңнап, оон очулгазын карактарывыс-биле номчуп. Магалыг. Чүнү-даа ынчалдыр өөренип болур ындыг чорду. Ол болуп турар, ынчангаштың колдуу-ла харын ол-ла-дыр бе? Ындыг хөй роликтер көрүп, ынчалдыр ам-даа харын мергежилди бедидип, ынчаар болза, эки чүве-ле чорду. Ооң соонда харын ам бир чүве дээрге, чогум бо шупту видеону кылгаштың, ынчалдыр үндүрүп каан дээштиң, харын силер доңат база кылып болур силер. Харын доңат дээрге чүл дээрге, харын анаа тыважыдып каан донат деп сөс. Донат дээрге бо делегей четкизинде ындыг база бир ындыг нептереңгей, ындыг сайзыраңгай ындыг чүве-ле чорду. Чүл дээрге бо четкиге мындыг ажыктыг, солун ындыг видеолар үндүрүп каарга, улустар таарзынар улус бар болза, харын анаа четтиргенилер эдип-даа болза, ол видеону кылып каан кижиже харын агар санынче каш, харын эвээш биче-даа болза, акша-көпеек октап бээр болуп турар. Ындыг. Ол дээрге харын ам ол кижини база деткип турар аан, ол ажылы кылган дээштиң, үезин чарган дээштиң, харын билии-биле үлешкен дээштиң, ындыг деткимче боор болуп турар. Оон ынчаарга харын ам дараазында база ол кижи ындыг база деткимче алгаштың, база харын ындыг дараазында видео үндүрүксээр күзели ындыг бар боор болуп турар. Ол черлер чогум бо Америка, Европа харын-даа, орус Четкиде. Элээн сайзыраңгай ындыг чүве-ле чорду ындыг. Донатство спонсировать дээштиң. Ынчангаштың ол-дур ол, силер база бир эвес ханы ажыктыг болза, таарзынган болзуңарза, чүүлзүнген болзуңарза, мен агар саным аңаа тырып каар мен, тош үстеп-даа алза, картаже-даа алза, анаа кайы хире болдунар-дыр ханы, анаа чоргузуп болур силер. Чогум чоргуспайн-даа болзуңарза, база ажырбас. Деткискээр болзуңарза, оода ханы ынчалдыр шуут репостлар бижип, репостлааштың база ханы ынчалдыр тарадыр, таратчыр болзуңарза, дег эки-ле боор-ла. Ынчангаш ханы бо тыва дылгырында база ханы эмчилер ынчалдыр билиглеривис-биле үлежип алажып турувуска, чогум артык болбас-ла-дыр. Чаа, ынчалдыр дооступ каалыңар че, бо курс ынчалдыр-ла доозулган боор. Чаа.